Those of una wey be say all these people wey we dey see say dem dey sing, dem dey sing Christian music, dem dey sing entertainment song, dem dey sing Jesus dey come down, dem dey sing heaven dey touch ground here. All that glitters are not gold. Now let me quickly tell you what is going on. This our sister wey dem attack last time here because of him pikin, wey dem dey call Mercy Chinwo. Dem don finally carry him matter come out o. Dem don expose her finish. This time around, producer of several music wey this woman don drop, wey all of una dey enjoy, everybody dey jollificate. Jesus o, make am na here o. I worship you today o. Oh, we, oh, we. You know, all this song wey all of us, I worship you today. Habakaratan yadago bolodu. Ere bregede ligra badalaga. All those songs wey people wey dey sing am, I don tell una something before. Say, person wey be say dey drink kai kai dey waka, dey have more good heart more than these people wey una dey see here so. Make e no be like say na me dey talk am, come hear wetin the producer of the song or the songs wey Mercy Chinwo dey drop, wetin him talk for podcast wey Nedu host. Wahala too dey o. So some of these pastors wey una dey see up and down, some majority of them, majority of the pastors wey una know for Nigeria, dem wicked pass devil. They are more wicked than the devil. But when you see them, they speaking in likra bagada shagadala balaga banaya gada yaga bagada yaba. All of them na fake. Lori rock. They are more wicked than the devil. But when you see them, you say, ah, since him dey speak in tongues, so that means he's a deputy Jesus. Lori rock. Na dem worse pass. Make you hear wetin dem talk now concerning her. Make I tell you the write up here so that you go use your eyes take see am. This person say, ah, okay, now after e don make the first video, now e come out again, come talk say e no call out Mercy Chinwo, but let us watch what he said here. Before I play the video, make I say, gospel singer Mercy Chinwo and I worked on many of her hit songs on SS Love project for 22 hours straight for days, and I didn't get my royalties. When my father was sick, I called Mercy to assist me, and all she did was offer me words of encouragement. Mercy Chinwo's music producer, Dr. Roy, cries out. All she was, oh, God will bless you. God, the person wey dey hospital wey need oxygen, God go bless am there. Una no go dey tell us the truth. We don dey talk this thing. God dey do him own work. But when person dey sick, na him make God give people herbs, give them roots. When you are sick, you eat them, you drink them, na him make God create doctor. Na him make people dey go school. So are you telling me if Mercy Chinwo, why she no stay house born that pikin? She dey run go hospital, go born that her pikin. You dey run go hospital. You no shout Jesus and sit down inside your room, born am. A na-edeceive ndị mmadụ. Make we dey talk true. If you want to worship God, you worship God naturally. Stop attaching all these things. God will bless you. God will do this one for you. Do as you do, as you sow your seed, God will bless you. Lori rock. No be so God take dey bless. Now watch this. Me and Mercy Chinwo, we dey sleep 5 a.m., wake up by 7 a.m., start working again till 5 a.m. Chineke. 2 hours. Back to back. All my hope na be say that time dem dey tell me say as I dey work on Mercy project, I dey get some kind millions, I dey get some kind, you know, you dey happy say you dey work, say the hustle wey dey put in E go pay. You don do. It's okay, my brother. It's okay. Calm down. Calm down. You know wetin be for you to don put in work. You dey expect say with this work, everybody for your family go dey alright. No. All this time now, all this thing dey happen. Mercy, SS Love don dey peak. You produce Excess Love. You produce Boy Condo. You produce. Abeg, give me a list of the songs. Omeka Naya. Omeka Naya. You dey bless me on a regular. Receive it, receive it is your inheritance in Christ. You're an incredible God. Incredible God for Mercy Chinwo. All these songs na produce for Mercy Chinwo. My father get stroke. I even call am sef, tell am say, Say my father no well o. If you get anything wey you go fit assist, just assist me so that I fit take care of my father. Yes. He say make I no worry, say he will be fine. Hey! He will be fine in Jesus' name. Amen. All of una wey dey there, dem dey deceive una. Una don hear am now. Una don hear am now. Make I first tell una my own encounter. I wrote this thing on the comment section somewhere, and somebody was, "Oh, she's a good heart. Oh, she was a..." Those of una wey know me, wey dey follow my previous channel on Critics News, wey dem delete. This woman, one of my staff wey dey work another channel, go post her video where when she did wedding, yes, when she do that her wedding that time, he say congratulations to Mercy Chinwo and all of that. No be say e get problem o, just normal, all those their entertainment blog. Okay, so they come give the girl strike, take remove her channel. Before I know it, because the channel dey use the same AdSense with my own, na im they come strike Critics News, close am too. Say e don carry, e don buy job. They close my channel too. Now I do everything. I tell the girl, "Oh yeah, oh, haba." Begin dey fire them for Instagram. Right, right, right. Finally, she broke through and got Mercy Chinwo's phone number. She wrote to her direct, direct to this Mercy Chinwo and told her, "Oh, please, oh, this my abi Instagram, this my channel has been deleted because of the video I made for your wedding, saying congratulations." This woman wrote back and said there is nothing she can do about it. This woman, the girl beg me, I beg, beg, beg. I even do live video that time. This woman refused. Ole Lorara. These people are wicked. Mercy Chinwo, you're a wicked woman. I mean, tell you that one. A wicked soul. Na so una dey sing, if una sing finish, we go think say una wan carry us go heaven. Lori ro. Una no good. Una no good. Una heart get dey like devil own. Una go come, if we see una for social media, "Hey, these people are good people o." But this guy don come out now, come talk say, ah, this, wetin dem dey call am? Wetin dem dey call am? E don come and come tell us say, "Make we no take am like that o, no be wetin talk o." Say no dey call am Mercy Chinwo. Wetin una dey do, e no good. In as much as say the person wey go carry your video, say e use am take go do blog, you go strike the channel, close am. E come tell you say, "Ah, auntie o, please release this channel o, abeg. No vex." E apologize to you, but you no gree. You say you can't do that. They contact Easy Concept. Those ones, they do anyhow. They do run zigzag. The WhatsApp chat still dey with me till today. Abi the screenshot wey that girl send me, wey take conversate with una. So I no just dey make up stories when I dey tell you something. My own personal experience, I no tell you say na somebody from Panya or Kafanchan. When I watch this guy, be like say they don call am say, "We go carry you enter court o." Na im this one begin dey happen. Hi guys, my name na Dr. Roy. Point of correction, I no dey call out Mercy Chinwo. The person wey I dey call out na Easy T, wey get Easy Concept. As I dey talk to you like this, na me and Mercy suffer the same thing. Imagine person wey you and am suffer, na him still come dey help you. Mercy na him help me throughout my father get stroke. Na still the same Mercy na him help me when my father die. So blogs, make una mind wetin una dey post o. No be juju be that. The guy, they don go warn am say, "Abeg o, in case, unless say you no wan collect woto woto." Unless say you wan collect woto woto. If you don go and renounce that thing. People now wey go depend on God now, make God fight for them. Na them now dey fight for God. I beg you, make we waka comot for there very quickly. I get some other videos wey I wan take show na wetin dey go on for. This one na our pastor, Apostle Johnson Suleman, when he dey enter inside church. When he dey enter inside church, they say make everybody kneel down. Make everybody kneel down. This country, Nigeria, ah, religion egbuola anyị egbu. Now watch. God have mercy upon us. Our grandfather is around. Please, everybody, everybody, please go down on your knees. Go down on your knees, please. Everybody, go down on your knees. Our grandfather is around. Please, everybody, everybody, please go down on your knees. Go down on your knees. Please, everybody, go down on your knees. Our grandfather is around. Please, everybody, everybody, please go down on your knees. Go down on your knees. Please, everybody, go down on your knees. Our grandfather is around. Please, everybody, everybody, please go down on your knees. Go down on your knees. Please, everybody, go down on your knees. Our grandfather is around. Please, everybody, everybody, please go down on your knees. Go down on your knees. Please, everybody, go down on your knees. Una dey see am how people take use their hand now, take create line to separate him from the crowd, to separate him from the same members who are paying tithe and offering. When they drop their offering, una go touch am. E no be sin. But when they touch you, na sin. I don't know. I don't understand this concept. When the Jesus wey dey inside Bible dey waka, people were touching him. You know, when they touched him, they received their miracles. But in our own age now, if you touch them, you stain their white. Their miracle no dey fit heal them. They no dey fit heal people. Na so una dey there, Junior Pope die. Nobody prayed to wake that guy up. But una dey do miracle every day. Mr. Ibu, na so that one now take die too. We never even mourn that one finish. Amaechi Muonagor, he still die. So out of that, Mohbad now, that one now, he dey for mortuary. Out of all these people, nobody could wake any single one. At least these ones wey dey public. Una go wake one of them. Make we see say una don finally wake this guy. Make una church dey full, but una no go gree now. Say, please, lie down. Our grandfather is around. Please, everybody, everybody, please go down on your knees. Go down on your knees. Please, everybody, go down on your knees. Johnson Suleman is a Nigerian televangelist and senior pastor, general overseer. When you pluck a fruit, wait till it. Una don see wetin dey happen. See another one here. Make this man help us talk. How do you sleep at night taking money from widows and orphans? How do you sleep at night taking money from people who cannot afford food and bread because Jesus will bless them? For the past 15 years, they've been giving their offerings to you and their lives have not changed. What is the problem? Because you don't have faith. You don't have faith. When I'm Mfundisi, do you have faith in collecting money from us? He has faith. So we need to understand. No be juju be that? Abeg, I no fit laugh. Make una let me know wetin una dey reason. I no fit shout o, because to go court now for Nigeria, e no dey hard before they go write petition. This boy, he don insult our personality, our integrity, our degradity, all those things. Make una dey take am easy. Una dey take am easy. We will say humble servant of God. Na him dey say make everybody dey kneel down. Everybody kneel down, kneel down. Because Apostle Johnson Suleman is entering the church. Ẹ ṣọ́ra o, take am easy. Ka ofe rọrọ arọ zuru unu nni. Abeg, make I go another news. Make una help me share this video. Na so I dey beg every day. Make una help me share for where they no go gree. Ọ dị egwu.